And then I try to send it back, and they're like, "You don't need to, it's free." Get in! I swear, hongx hongx aqv. Say. Keep your pocket clean, bro. What's that? No, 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 you bought two. Hey, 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 Kyle, put your hands up, bro. Hey, drugs and everything, you know? I gotta pat you down, bro. Every car I was driving, like, so slow, like, everyone, like, on their phone. I had to cut this guy over. Damn, Cal, you saw this on a plane or what? Said remove before flight. Smile and wave. Smile and wave. Hands in your pocket. Right hand in your pocket. Like thumb out or thumb, here, I'll hold hands. That one hair, Snowy. Oh, that's her bangs. That's her bangs. Oh. Yeah. You're gonna look at me, huh? One, two. Smile, one, two. Big smile, big smile, everybody. I used to, like, wanna be Dyson. Just, yeah, like that. Yeah. Okay. One more, look at me. Smile, one, two. I wanted to, like, I wanted Okay, got it. How do you want a picture with them, by yourself? Yeah? No? Because this will be UMA, but you want to take one with them by yourself? Janx-Singh Jaa wuov. Okay. Janx-Singh Jaa wuov hmuangv doic. Ninh mbuo sieqv nyei die, sieqv nyei maa, ninh nyei dorc, ninh mbuo muoz-doic. Okay, Alex, Cliff, and Aaron. Alex, Cliff, and Aaron. No, no, okay. Alex, Cliff, and Aaron. All the brothers. It was just like one, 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 I think. All the brothers. All the brothers. Melody, but they're not here. And then who's after? It's the wedding party, but let's do us last. Some people behind. Oh, yeah. Just 'cause you got red hair, I mean, see you. Guys, if you can't see me, if you can't see the camera, the camera can't see you, yeah? Get closer. Okay, one, two, look at me. Smile. Is everybody looking at this one? Smile, one, two, three. And then we're gonna do a cheer for the camera, for the video. Yep. So I'm gonna do it a couple times. I'm gonna pan, and when I say cheer, everyone cheers, and you two kiss in the middle. And then I'm gonna come back the other way. We'll do it one more time, and everyone just kind of cheer, even you two. So this first one, you guys are gonna kiss. Everyone's gonna cheer. Everyone's gonna look at them, and big cheer. Ready? Here we go. Ready? In three, two, one, go ahead. Perfect. Okay, one more, and then just all of you just cheer. Even you can lift up your. Okay, ready? One, two, three. Oh, that was like a seven. One more, one more. 10. Three, two, one, go. That was it. That was it. One more, one more, one more. The library heard you guys. I know. Okay. Okay. Good? Yeah. Okay. Okay. Just right, everybody. And then just run. Yes. Run a party. gorngv deix bun wuov muoz-doic gorx-youz muangx. Yie mbuo norm cing-jaa yinh naaiv se benx zuqc nyei dorn lorz gau mv duqv mbuo mienh sieqv aqv, duqv Janx, Janx Việt Nam nyaam oc. Liuz nor ninh mbuo zoux norm yinh naaiv, Janx nyei jauv naaiv, America deic-bung fingx naaiv, America mv bei, Janx yaac mv bei. Nor ninh mbuo yietv zoux taux cing-jaa, ninh mbuo i hmuangv cuotv daaih ndaenh baac, lamh baac mbong lo haaix jiex mingh liuz aeqv, aengx jiex daaih naaiv ninh bun maa saaux dorn, aengx lamh mbong, aengx bun sieqv saaux sieqv nyei die lamh mbong oc. Mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc daaih hnangv norm deic-bung yaac daaih fih hnangv nyei mv bei, ih zanc naaic yaac mv hiuv oc, yie yaac mv duqv buatc camv. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv daaih mouz mienh buatc fu'jueiv ninh mbuo daaih hnangv nor aqv. Ninh mbuo die maa doix zuqc gorngv sieqv mingh naaic nqox nor, sieqv saaux die lamh mbong, dorn norqc auv nor, maa saaux dorn oix zuqc mingh dancing, mingh zoux bun mienh camv mangc gorngv mbuo maaih fu'jueiv ziangh horngh norqc auv longc nqox yiem naaiv. Ninh mbuo, mbuo mienh naaiv se maaih ninh mbuo maaih norm leiz hnangv naaic nor daaih bun baac longx hnyouv nyei mbuo mienh nyei jauv mbuo mv gaengh buatc jiex orqc, mbuo mv gaengh hiuv, mbuo la'gorngv naaic ninh mbuo se zoux haaix nyungc hnangv haaix nor nor, naaic se ninh mbuo nyei leiz se daaih gorngv bun fu'jueiv hnamv die hnamv maa, sieqv hnamv die hnamv maa ninh norm nqox aqv. Ninh benx mingh hnangv nor oc. Mbuo gorngv muoz-doic laengz zingh meih mbuo tengx mangc yie mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa zoux mienh zoux seix daaih, daaih yietc nzunc hnangv, mv maaih i nzunc buo nzunc aqv, daaih dongh naaiv hnangv. Laengz zingh camv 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 nyei mbuo muoz-doic ziex dauh oc, tengx mangc buangh jiex oc. Laengz zingh. They make some for everyone. They put bacon inside of it. It's so good. You ready? Yeah, it's ready. Should we do all the big ones and small ones up? Yeah, but you wanna stick 'em like this. Like, make all. No, like, stack 'em up higher. Well, we have got to be Oh, okay, okay. Maaih sic jiemv zinh, maaih sic jiemv hlo, maaih siouv zipv baengc fun, siouv zipv. Naaiv yiem mv daaih haaux daanh zorngv baeng, haaux daanh zorngv dungz, haaux daanh dungz zoh. Haaz zei nyei ziemx gorngv njiec cie njiec maaz zinh, mbaih horngh zeiv weic mbaih eiv zeiv dangx hopv jiuv zinh. Haaz zei sing-tin baeqc minc nzo hungh guaax nor, haaz zei njiec cie njiec maaz zinh, mbaih horngh zeiv weic mbaih eiv zeiv dangx hopv jiuv zinh. Zinh daix laangh jienh haaz zei njiec cie njiec maaz zinh, mbaih horngh zeiv weic mbaih eiv zeiv dangx hopv jiuv zinh. Mbaih siouv. I ndorn juov juov nyei. Mangc mbuo muoz-doic se naaiv mbuo ginv daaih maaiz, ginv daaih. Yie pau yie ndorn, yie ndorn 29. Mbuo mangc oc, mbuo gorx-youz yiem Hà Nội guoqv, yie baac ih zanc mv deix ga'naaiv naaiv nyanc tengx duqv mbuo camv nyei, baac jaaix gau deix aqv. Ih hnoi yie mbuo i dauh daaih maaiz deix ga'naaiv mingh njuov njuov, maaiz wuov bacon dungz orv wuov, janx gaatv ziangx daaih, yie mbuo biou njuov. Maaiz deix sung. Maaiz maah, mv gorngv nyanc lorqc. Maaiz. Naaiv ziouc mbuo. Yie bung nor ninh mbuo an lai, an ga'naaiv nyei, namx nyei baac ninh haih waaic lai aqv. Biouv ndiangx-guaa daaih taux naaiv deic-bung maiv liangx maiv ndeic baac yie mbuo mv zuqc nzauh. Biouv mv zuqc nzauh. Daaih njuov doic aqv, daaih hnangv nor nzangh nzangh nyei ga'naaiv naaic mv hiuv duqv. Duqv, daaih duqv naaiv 30 40 hnyangx aqv loh, yiem naaiv nyeic guoqv Meiv Guoqv. Lauh aqv, daaih taux gox nzengc aqv, zoux mv cuotv nyungc loh. Zoux mv cuotv haaix nyungc aqv, gox jienv mingh aqv. Daaih haaix nor lorz haaix nor nyanc. Mbuo mangc gaax jiex maeqc. Maiv liangx maiv ndeic baac oix nyanc nyanc daaih duqv nyei. Mangc gaax jiex maeqc nzengc mv nzengc. Dorh mbuo maaiz maeqc nyanc maah. Se gengh deic-bung njien-youh. Haih sou haih nzaangc njien-youh. Maiv haih sou maiv haih nzaangc yaac maaih gong, zoux gong-bou daic gong-bou hniev. Gaux lorqc. Gaux lorqc. Daeqv bieqc ndorn lengh. Norm deix lorqc. Maaih mbuo naaic norm. Naaiv yietc kuaaiv ninh mbuo duqv i norm njuov. Yietc diuh ninh mbuo duqv i norm njuov. Naaiv yie gorngv duqv camv nyei. Naaiv jiex ndaangc 20 diuh haah. 12 diuh. 12 diuh. 12 diuh naaiv duqv 24 norm njuov. 24 i kuaaiv naaiv duqv 48 norm njuov. Camv duqv taux naaic hnangv saah. Longc buo beu liuz mv gaux daaih maaiz maah. Maaiz daaih nongc mv nzengc nyei aqv. Nzengc nyei lorqc. 8, 12, i, 11, 12, 24, 24 bung aqv, benx namx nzengc aqv. Ninh mbuo zoux zuoqc nzengc aqv. Mbuo maaiz daaih mbuo oix nyanc hnangv. Bung aqv. Longc buo daeqv da'jienv daaih liuz duqv. Se ziex baeqv ziex nzangc ziex yiemc. Deix ga'yaauh haic, deix ga'hoz deix orqc. Fih hnangv nyei lorqc. Fih hnangv nyei lorqc. Fuiv oc. Ninh gorngv ga'hoz. Ga'hoz, deix naaiv gengh bieqc nyei deix. Deix ga'hoz dien, lungz hoc aqv, njaaux. Mv hoc nor nongc duqv yietc kuaaiv hnangv loh. Tiuv cuotv aqv. Nyungc ga'yaauc nyei naaiv mbuo gaatv zuqc i nqanx daaih liuz. Hiuv nyei, hiuv nyei, baac bieqc haic. Muangx gaax, mv bieqc. Longx deix aqv. Daaih maaih jaic zorc nzengc. Kuv suv mangc. Longc zorpc jienv mbuo nor haih gaux aqv, naaic diqv dien naaiv. Naaiv gengh se samv nyei, baac duqv haiz nzengc mbuo yaac mv hiuv lorqc, nor i baengh. Janx, mbuo haiz janx bungx nzung nyei, mv maaih nzung aqv. Mbuo nor gaeqv bieqc nongc kuotv dingc aqv. Maaih lai maaih orv nyanc njien-youh, zoux njien-youh nyei. Suotv aqv, suotv mingh taeqv aqv, suotv taeqv liuz mbuo nzuonx biauv. Nyanc ndie yiem ndau. Mv longc nor deix yie mingh maaiz janx nyei, yie longc Janx-Taiv nyei. Maaiz nyaah ndie. Ndongc naaiv jaaix nor, ndongc naaiv faix, ndongc naaiv jaaix aqv. Mbuo maaiz huaav wuov Costco deix, ninh maaih Costco camv. Mbuo maaiz deix wuom, deix ga'naaiv lorz haic.